ase bono nda address abantu bane banyakwe ward momanyete inche no mwana oino no nasoma nkabwo bono nasokire isikaria nabeire exposed narorire inki kebwenerete gokorwa bono it's time naamwire ng'ati gang'irane nka ng'iranie okoboko gocha ase society yane before it's too late gomba sabe asa amasikani amanene abatata abamama n'abana youth baminto bakorwa nyakwe ward engima mombwatesie tonyare koreta egento ekenka na finally omorari inataka nkwanere particularly abana youth from the statistics tobwate nigo torabange lakini ntobwati kura togende kaki tobwate chikura tobwate ebibande ekio nakio esira toratware kero gotebia nonye omorai ng'a tororane omaete ng'a nobwate omoro okomoteberi ng'a tororane igo abana youth mbasabe ase twabeta togende tobwate ekura ntobasa koba tokuoga twa emetandao bosa 1 term 2 term lakini ntobwati kura goikera abwo eki naki gento ndakwanera abanto baminto banyakoe naende tiga Nyasaye nyare kobasesenia.